TWF President borom gwnangjwk Dinamala Debbarma, bono teibo jorani chobani chibai yapharo. Phai majak phaikha YBA YDC President Takhuk Pardesh Debbarma, phai majak phaikha chini Khowai district ni kwcham President borom gwnang Rajesh, bono bo dibor jorani tei chobani chibai. Phai majak phaikha chini Asrambari Block Committee Vice President borom gwnang Subol Singh, Khowai District ni Working President chini borom gwnang Tirthi Debbarma, chini Halhali Asrambari TWF, Doskulai Champahor ni TWF khoroknwi, borokno bo chobani chibai, Halar Asrambari ni YBA President, borom gwnang Sapir, bono bo hambai. Tai chini agriculture ni chairman, borom gwnang Amit, bono bo khasama tei hambai. Phai majak phaikha sub zonal chairman borom gwnang Tapos, Tolasio sub zonal joint chairman borom gwnang Bikrom, bongno bo dibor jorani chobani chibai tai hachal tai sampa. Phai majak phainai joto chobani takhuk tei bukhuksong, nokno bo chobani chibai. O bazaro jara painai tei phalnai, tai chini mati khorang khanai tongnai jotono o dibor jorani khasama chobani chibai yapharwi ang kisa kok sanai takhuk tei bukhuksong. Tini chini ADC manmani sal 1984 o chini TTAADC ghosona khaijakha. 84 ni hoite tak 2025, prai 42 bosor chini mo TTAADC chwng mane jora wngkha, tabuk tei bwswk bosor wngkha. Obo o je ADC manani bagwi tini chini dophani okrarok choba khaiwi 1967 hoite TJS achaiwi tini kwbangma borok mo ADC ni bagwi tini oro bolidan rikha, tabuk tei bukhuksong. Onek borok jail-o hapkha, onek borok thwikha, kwbangma chini Tiprasarok tini juddo khaiwi tini chini mo dabi dabano tukha, tabuk tei bukhuksong. Tini o andolonni norok khna khna Shyamacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Graha Kumar Reang, omai borok kwbangma sikito, sikito, sikito first draft ni borok tini andolon khaiwi tini chini ADC o 7300 borgo kilometer hinwi tini chwng mankha, tabuk tei bukhuksong. Total chini Tripura rajyo o 10,000 borgo kilometer, aboni bisingo chini ADC 7000 borgo kilometer kwbang, chwngno tini ADC chini nakhai kwlangkha, tabuk tei bukhuksong. Chwng tini nukho 42 bosoro chini mo ha tong phano, o ha o ain ani borok kwbangma phaimani bagwi Purbo Pakistan, Poschim Pakistan o judo nanglaikha, tak Bangladesh wngkha, aini borok kwbang muidokhon borok hamani bagwi tini mo Tripura hazar hazar borok bang thangmani bagwi tini ADC sanwi chwng tini ADC o tongnai tongo, tabuk tei bukhuksong mo ha sini. Norok koyekdin swkang 19 tarikho, thani 19 tarikho chini Maharaj Bir Bikramni birthday khaikha chwng. O ha, mo ha ba chini, chini sa chini Maharaj rokni, chini Tiprasani, o 184 jon raja, tini chai thangwi, thani 19 tarikho chini Maharajni birthday ni, chwng birthday khaikha, tabuk tei bukhuksong. Tophano je chini ha chwng saiman moto chini ha. Tini ain ani borok phaimani bagwi, buini dophani borok phaibai phani bangmani bagwi, tini chini sasuk dibo, tini tini je chachaiwi, tini chwng ADC no, chwng tini ADC sanlaiwi, 1984 mangkha, tabuk tei bukhuksong. Ang bai wngya kho, tini chwng kunu khomota rwdi ADC o. Tini ADC chini bumung khaikha, joto rajyo committee, rajyoni borok, rajyoni mukhyamantri rok, abono boni sasono tonima bagwi, chwng tini chini Tiprasa rok, tamo biyal wngnai tongo, tamo biyalo tongo. Aboni bagwi no nukna, tini Maharaj, 2021 o chini Greater Tipraland sanwi, chwng tini oro tini choba khailaiwi, tini chwng tini Tipra Motha pal tongnai tongo tei bukhuksong. Tini chini ADC o, twma ADC Khumulwng, twma zonal, sub zonal, sara Tripura ADC ni manmani salno twiwi chwng tini anondo khai chwng tini oro palai tongo. Tini mo ADC aswk jodi o jorani chini andolon khai jodi khai kalai hingna kai chwng tini chini hal, chini obosta tamo hamya mung takhuk tei bukhuk song. Abo tini jara okra chakra, jara 60 bosor, 50 bosor, abo nai jara 70 bosor borok, borok kaham sio, ADC sanlai buro, tini oro jara Ganabhuti Parishad khainai, jara CPM khainai rok, TUJS khainai rok no, je ADC no sakma tongsu ni sakmani, abono norok ha rwdi hinwi sakha tini a jorani andolon khainai rok, beng jaga tukiri ba ha rwdi, borok no hini jara TUJS khainai rok no, beng jaga tabuk tei bukhuk song. Tini omo haino se tini Greater Tipraland sanai tongo. O Tiprasa rok banjina tangwi, o Tiprasa rokno kusung kusung oro Tiprasa ta sabo ta si tong. Hini tini sanlaiwi, tini Bubagra netritwe, chwng tini sanai tongo. Tini David Murasing tong hai borok rok, tini himwi tini sanai tongo. Tini abono baksa baksa borok rok, jara dophano siniya, jatno siniya, dopha tamo jat tamo siniya borok rok. Tini sini borok bai borokno, abono kintu kok salai tongo. Kintu bui dophano borok sama nukya. Andolon, andolon khainai, khainai tongo. Kintu abono naisik tongmani bwsa bwsa buini dalal wngwi kok sao. Buini dophani dalal wngwi kok sao. Je Tiprasa rok je banjinani bangwi andolon khai tongmano bwsa bwsa dalal buini dophani dalal wngwi tini kok sao tabuk tei bukhuk song. Belai no uansukmani, belai uansukmani nai de. Chini o ha-o, chini raja tongmani pore bo ADC sanlaiwi. Tini ADC bo se sopik se kuno power maya. Chwng tei sa Greater Tipraland sanlaiwi. Chwng tini Tipra Motha Bubagra netritwe andolon khainai ma tong tabuk tei bukhuk song. Chwng jodi mo Greater Tipraland no ADC se jodi banjiri toni hingkai. Chwng tei andolon jodi khainai hingkai. Kun chwng twi phai mani andolon khaiwi. Chini borok rok bhobisyoto Tamo, gorib thani gorib wng tamo chwng tini kwlwngwi thanai. Tini norok nukkhuna, kisudin swkang, baksa baksa bororok, tini buini dalal wngnai, buini dophani wngnai, er kuto hotar khe paisa painai. Tini ADC jodi kha khe, direct fund phainai. ADC jodi kha khe, 125 tomo bill, abono chwng khaini ADC, tani sorkari ADC ba. Nwng khe ki montri ya diba? Nwng tribal area montri, ekta borokno bukka banogwi, sadharon borokno mane cherai bwsano sorok pangwi tak tongma khe phunuk to. Kok sawi tini nang niya. Tini borok buini, buini dophani, buini dophani banjirina nangwi. Aye kok sai tong tabuk tei bukhuk song. Norok kinjin sinang nukkhuna. Oro nangni purbo tok chaya, jeta purbo tok chaya ni, jeta gothna, tini oro elakani borok joto sibo, je purbo tok chaya ni je gothna, abo abo maro adino, chuan nane bon jomang le kan tahu real kok mo, tini abo tini, aro boro abo swkang bo saka, noro oro bo, ai kai chua ara, ganja, tablet ta phali, bong baron borok, borok samani pore bo, tini sara borok joma wnglaiwi, tini aro tei joma wngna aro para borok pal salaiwi, tini goma aro ta tom ta thang abono, naki Mann Ki Baat ko. Mann Ki Baat ka bisini Mann Ki Baat wng. Mann Ki Baat to swkang Mann Ki Baat wngno. Tini Mann Ki Baat hina thepawi, nini Tiprasa rokno sorojontro khaiwi, nini borok rokno tini kwbangma 30 jon case riwi, tini aro khalai ma to tinjon borok romjak kha ojotha. Ahai borokno case rikha ojotha. Ahai khe tini bo Tiprasa bai Tripura nini elaka ro, tini ahai khe borok rok khalai ma tongo tabuk tei bukhuk song. Mo sabo khai, mo somni projukti, mo somni borok bai borokno bulai tongnai khe andolon no khainani bagwi somni mo sorojontro. Norok kaham buji nai di hai se. Ora na kno ora ta no kaham buji nai di. Tiprasarokni sorojontro, Tiprasarokno nijra nijra dorbar khaiwi, case o khiklaiwi, hoirani khaiwi, o andolon khaita manthok, o de bon bajna andolon khaita manthok, bon Greater Tipraland na kono saita manthok, ahai khai tini sorojontro bai sorojontro khai tini Tiprasarokno tini tongmung tongmung no thangte bukusong. Je borok Somajni kuno samung kaham khaiya, je borok bare thani jelo haphaijak, je borok nukhungno thik sam samlai maya, o borok se tini naiki oro neta phu, oro naiki neta phu. Tini hai khe sorojontro khai tabuk tei bukusong chini borok kwbangma tabuk chini manthai sokthai ni bagwi chini kwbangma andolon khai kwrwi, omo jorao nini borok bai borok thepawi, borok bai borok thepawi, tini chini dophani ono bini tam khainani tam tam mong takhuk tei bukhuk song. Norok nukhuna, chini borok CPM abo bo haino Ganamukti Porishad khaiwi, Khowai tabro thangwi, party bising kebo se dalani bute chakaino khana chuk phaio, wansarok sina hamjago. Party bising thangwi kebo se dala hina boson hijama baino khana chuk phaijago, sengke neta. Todruma tini oroni BJP jara neta khainai rok. Borok ta jonojati neta. Tamni BJP jara khaimaliya. Tamni jonojati. Age CPM o Ganamukti Porishad khai elaka ro. Yang Ganamukti Porishad flag tilai kwrwi. Paraga sene ini GMP Ganamukti Porishad. Town o sokani Krishok Sabha Ganamukti kunu chinno kwrwi. Todruma tini BJP jara khainai tabuk jonobo. O bai khe thwngwi bui dophani borok rok. Chwng orai porai khainani thang dokla. Bui wansa bai. Kemon ase dara hinima bai. Nini tok chaya. Nini tok chaya uno tongya. A kono to phai sainiya. Nini tok chai maima boriya. Nini tok chai borok jani jani jin. Aro Kangkhai tei ma tongo, a kok thaiya saimiya. Chwng jara Tipra Mothani borok bubagra netrite, sir Ramesh netrite tini sir Asram bare, chwng kunu bare je chwng bulani dol ya takhuk tei bukhuk song. Norok kok ta thane, 2021, bubagra dol phainani pore no, tini chini ADC rok kunu bulai tonglai kwrwi. Chini bubagra, chwng ADC phaima pore pano, saka kunu Bijoy Song ta khainai de, Bijoy Song khaikha khe, bulai tonglai borok nwnglai chalai khe mane, chwng Bijoy Song pojoto khailiya. Chwng de chwng Tipra Motha de bulai, bulani dol. Tini sorojontro kaiwi, tini o purbo tokse, tini aito horani khe tongnai takhuk tei bukhuk song. Tei sakai khnao, kubui de ni siya kisa khobor mano. 30 tarik naki purbo tokchayani panchayat office o Mann Ki Baat khaina bo. Aro naki mukhyamantri phaina bo. Aini ta mukhyamantri phailiya. Aini ta neta kotor phailiya. Take Mann Ki Baat khaina bagwi purbo tokchaya naki mukhyamantri phaina khe kubui de ang siya. Ang kisa khobor man man takhuk tei bukhuk song. Sobni sorojontro. Sobni sorojontro takhuk tei bukhuk song. Chwng Tiprasa rok chwng thansa thupsa kaiwi. Bubagra logi, sir Ramesh logi chwng palkhe ma tongnai takhuk tei bukhuk song. 2023 o sara Asrambari o chwng ora sara 18,000 kwbang vote bai jitikha, litikha. Chwng Tipra Motha rok. Tini chwng khamani pore, chwng sorkar hama bisi balok yakho, chwngbo sorkarni sorkari dol no takhuk tei bukhuk song. 13 jon MLA o, chwngno matro dui jon montri rikha. Bo montri sinoroni, bon montri. Tini bon montri, riwi tam khaima tabuk bo no chwng ai mano. Chini minister, chini cabinet minister sir Ramesh Debbarma, bini chaitokmung bai, bini uansukmung bai, tini Tiprasa rokno, Tiprasa jubok rokno cricket, bat, football, bibhinno manwi bagwi man birat tini ta thangthung hinwi chwng tini bak mano, tai kisa nukliya ble. Tini chini bwrwi rok khwtwng bago, chini Tiprasa bwrwi, Tiprasa bwrwi rok, bwrwi dophani bwrwi rok ahaiya, ri phano tanna rwngo se buni, chwng soyung sombono hai se. Ri tanna kwrwng si Tiprasa rok, tini ri tanna khwtwng thangno chwng, horo Tiprasa chwng bangmano chini montri yaktwi. Sagi nukya ni takhuk tei bukhuk song. Tini mo kola bagan mo je lama. Tini sir Ramesh phaima pore no. Tini mo kola bagan to bhati moidani. Je haman lama yango uttor sebini. Ta khaisa kamle pi. Agi ta khai maliya. 2018 ni bisi phaika ta mukhyamantri phailiya. Tini mo tulasi ko borok mo lama khokjak. Tini kwbangma to prai 35 bosor CPM sason khaikha. Tulasi ko bazar behar khe kwlang thangkha. Tini tulasi ko bazar no super market khaina mo tak sebalai tong takhuk tei bukhuk song. Sabo chwng pal khai vote di rohoi. Tini sir Ramesh ni ma borno. Tini tulasi ko bazar hai khai tong takhuk tei bukhuk song. Abo siniya. Kwbangma lama no thangnai de yang side o, Asrambari side o, lama pis khlai khlai sai mane lama hamani, agi tang khaijakliya. Agi ni CPM bai thangkha 2018 BJP IPFT phaikha. Tamo chwng sorkar hapkha, chwng hama balai hai phano. Ja chini montri, chini elaka ni bagwi, develop ni bagwi, lama, lungma, lama, pol, ja nangmani, boulder, Tubra tubra khai tongo tabuk tei bukhuk song. Chwng pal khai thansa khai boni sorojontro khlaiyawi tini mo ADC manmani salo chwng tabuk rokha ko itihas kwmai thangya tabuk tei bukhuk song. Chwng khwnao itihas twrwk twrwk taisa twrwk twrwk phaio. Mo ha chini, mo chini, mo ha chini ha, chini bubagrani ha, oro chwng kusung kusung tongthamani ha. Mo hano chwng ekdom udarnai, o udarnani swkang bibhinno sorojontro khainai, o sorojontro chwng kebo kebo kwlaiya tei chwng thansa thupsa khai ma phainai tabuk tei bukhuk song. Ang jotono koinai, tini oro chini sir rokno sanai tongmani, tini miya Delhi o hothat khe ma thangkha, bubagra bo thangkha. Tini sir sobai maliya, oro phaina kok tongmani chini EM sir Ananta Debbarma, bo bo phai maliya. Tini bo oro phaina kok tongmani, je ADC manmani salo palaina bagwi. Kintu jainani gwnwi, bijoni gwnwi sir duijon oro sopailiya. Tai oro joto sopaikha chini neta rok joto sopaijak. Chini joto public rokno koinai, janani elaka rok, janani bisingo chwngno sorojontro khaina bagwi tabuk buini dophani borok rok bai chini dophani borok rokno, somajni borok rok khe chaya rokno twi twiwi, somajni borok rokni kono jela hajak borok no twi twiwi, kebo omo drugs ajar rokno twi twiwi, tini chini borok rokno kintu borok bulai toklai khaina nigwi thang tongo. Aro chwng ma bujoknai, ma sanai, jahate chini dophano yoknani bagwi chwng thansa khai chini bubagra netritwe, sir Animesh ni netritwe, sir Ananta netritwe chwng pal khaiwi thansa thupsa khai ma tongnai. Nini bibhinno hamya chaya kokrokno norok khunju tan hari tabuk tei bukhuk song chwng pal khai je kuno no chwng ma khailainai, belai dukho nango. Thane purbo Tokchai ni je gothona twiwi abo ekta sorojontro, ekta sorojontro khaiwi chini borok rokno mane hoirani khaimani chwng haiphano chwng abono o hoirani hoite chwng yoknai, karon chwng kubui o tongo. Abo no chwng uanajaknai kok kwrwi chwng chaitoknai tongo. Ate buini sorojontro no chwng twrwk twrwk khaiwi aini ma khe chwng aino khainai, ai khe chwng abono kwlainai tabuk tei bukhuk song. Tai ang se kok saglak joto phai manjak phainai okra chakra chwng thansa khe elaka rogo para rogo chwng ma tongnai bar bar no koio. Oro tabuk gwnang phaikha, buini chwla kaham kok kwrwng phainai, rang gwnang phainai, chwng kintu dophani bubagrani netritwe pal thujak khe ma tong ADC manmani salo, chwng je ADC manmani sal, mo sal chini belai tongthokmani sal, chwng tabuk ADC hinwi chini Tiprasa rok chwng ralai tongma bai bo chini ha kwbang, Tripurani odek ni chini kwbang. Aboni bagwi uanajaknai kok kwrwi, aswk kok saino, haino hai ani kisa kok samani, orono mwthakjakha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, sir Ananta ayuk lokthung, jotono hambai.